eibon ho, lhang sunga tuni achai nikho mang thei a damna eipetu hin jing Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho hi phat patna tana ni ding pa hi hung hin pha ding hin. Kei jong kigong lou hela hung mo hung kahi in. Hita hi hung tao mai ding kahi in. Nena hethem diu hin tin. Chule phat hoitah in pe, conduct ho chunga kipa thu kaga sei hen lang. Itoh itham jouse chu Pakai Jesu mina itoh diu mong ahi in. Pathen min in phat hin lhan ning. Hallelujah. Amen. Pakai, lungsetna panpina kachang uvin. Vannoi leiset kalen nau gam hi thina gam, natna gam a cheng hijongle vang, nachate nangman damna hiselna neipeuvin, lhang sung le Pakai sung le kaveng sung uva thina manna ima um le hela Pakai, chate naote ho jong kichep golset an bol nauva jong abul a kipat na atop chan geiya nangman damna hiselna neipeh jal uvin kakipah un nangkoma kipa thu kalhut jot nahi. Tuni kon Pakai phat chomcha program hin nei ding kahiuvin. Hichea jong Pakai, nangma hung jaovin lang, akimangcha ding jouse nangman hin dinpi a. Chule Pakai, conduct tu jong nangman hin dinpi a. Kaphat u Pakai abul a kipat na atop chan geiya na Lhagao Theng a mi chonset nei kithopi nau ngaicha in Pakai Jesu namin a kahung tao ahi. Amen. Ka e. Ale, mipi hon khut ana pepi ute. Ale, tuhin, limna thusei le jinho phondohna General Secretary Saya, ama phat mun lo din nakou peipei leu hen phante. Damna phat pha eipeuva, tuni Kingon Saya kiphudoh kal, akum khat lhinna le akhatvei channa mang ding le, Sungpi Area Sports Closing Ceremony mang thei dinga eikoi u hingjing Pathen thangvahna kahin pe masapen in. Chujongle, hiche Kingon hi pen le lekha ahung kijih ahin, hijongle tahmel a ihin sodoh peh u, achesa a lamkai na pu ho ahin, chule lhang mipi ahin, ahung kikhom sah le lhanga mipi ho jouse, area, Sungpi Area Youth Association minin kalimna salam kahin bol masapen ahi. Tuni nikho hi Kingon a chun tamtah ana kigong nama jongle, phat hi bichon laitah ahi jeh chun, ja dinga kilom jingon ho ahin, chule minister ho ahin, amaho phondohna jong hin nei inge kating. Amasapen a jingon hile, gon dungjuia hi Pu Paolienlal, MLA 59 Saikot pa hiding ahin. Phat abui jeh chun, kin chom chom anei jeh chun opening langa ana kihouvin, ka ona le kahung teitei ding ahi, tia chu kakivailhah u ahin. Tuni hin phat buitah anei jeh hin, ilah uva ahung lha thei tapon, hijongle pung 11, pung 1 lah le hin hung lhung thei dinga chu um ding ahin, hiche teng chule chun aman aphat ho jong chu ahin man ding hintin. Abana hi kin neipa hile Pu James, SMES Managing Secretary, ama khatvei hung dindoh piu le kipa um inte. Ama hi. Abana jin ja um a hi Pu Ngamchahen, Chullo Farm neipa ama ahin, khatvei hung dinpi le kipa um inte. Kipa um e. Kipa um e. Aban teng le Saka langa kona chairman pa ahin, aban le atohkhompi ho ahung lhung uvin. Amaho jouse jong mipi anga khatvei hin dinpi le kipa um inte. Aban teng le YPA Pearson Mun Ingrit ho jong ngailut tah in kikou le hile amaho jong ihung kalsonpi uvin, amaho jong khatvei hung dinpi le kipa um inte. Hung mula hung. Aban le tuni nikho dinga VIP a jong, VIP a kigong Pu Vanglen khat Ila Farm neipa na, ama jong khatvei hung dinpi le kipa um inte. Chujongle, hiche Saya hung kiphudohna a pan hinla, Saya a dinga manlu tah tam masapen a pan a hung kipan ho, former lamkai ho, amaho jong tuni nikhon eiho lah a hung lha in, amaho jong kahin dindohsah nom in, hijeh chun ibonchauvin khatvei hung ding le hon phante. Kipa ume. Hichu, tuni nikho a jin gun a inei ho le vetlom dinga ikoi ho ahin. Aban teng le program hi chiong, competition toh ahin nei diu ahin. Chujongle sports hi tug of war toh volleyball hi hung che khom intin, achujou teng chule football final match hi ihin nei diu ahin, hichu tunia dinga ikigotna khat u chu hiding ahin. Aban le competition hi Youth Affairs ho kigong ahin, amaho hi ahung lhung jep naipouvin. Hichea chu compere in ahin sei banga, themkhat khat hi hung kinsohsoh diu hintin, hijongle hichong chu ininga hamham diu ahi e. Hichung hintin, limna thuseina le guest ho phondohna kahin nei. Hichan chu hung hintin, kasei khel, kasei val, kasei lhinglel um khat le ka president pa jong in ban jom intin. Hichan chu kei phatna ding hitante, kakipah e. Tol jung jung hitiuvin. Tua houlim dingin Saya kiphudohna chomcha hin nei dingin Saya president in ikou diu ahin, chujou jou teng le VIP langa konin Saka te ana kisa leu chun phantin, tuin Saya kiphudohna chomcha hin nei dingin Saya president ana kou te. Mipi hon khut ana pe. Amasapen in tuni closing ceremony ngailu a hung kalson ho jouse, guest a panin mipi ho jouse, kajana le kakipana jal in limna salam kahin pesoh kei uve. Kipa umin, kal khat sung, hapta khat sung, lhang sung ngailutna jal a, kipunkhom ding deina jal a, program nei kigong te ho tunia Pathen in achaina chan gei a eipuihui uva tunia, achaina chan gei program te ho gong thei a eikoi u Pau Pathen kahin thangvah e. Anina, tunia menmol tah kihi jongle, tuni akhumkhana dinga, guest a dinga nei kitem ho, aphat dungjuiya, kin le bonga, ngailut suma kitem ho jouse, keiho thusei nei gelkhohpeh uva tunia natouna mun te ho nahung lo thei jiuvin nangho chunga kakipana kahin phongin. Chujongle, jaum tah YPA Pearson mun ahin, chujongle Bungmul YPA hin, adih senin Ila Farm, Vanglen. Nangho chunga jong hin kakipana sangin, hichun nangho chunga avel vel in kipa thu kahin seijin. Hitabang hi ibola kibol ham tia le, lhang sung hi ivetna ahile, lhasam a kihi in, hijeh hin pankhompi ding, ban langkhat veiya hinkho kimang ahi jeh hin, khovel a Pearson mun ahin, Bungmul ahin, achesa phat in ana kihoukhom in, chadon khomna nei ding ti ho jong ana kiseina a, ama jong kipah tah a eitoukhompi uva. Hitabang area sunga organization kikum lou dinga, aboi ho jouse, CSO, chujongle philanthropic mina solve bol thei dinga, asung langa kihoutohna kinei a, jalhanga duty kibol ho hi kangaito ahile, kipa um kasa in, chujongle thang jong kakithangatpi in, hichun amaho jal a hi lhang sung jong tuchan gei a hi, chan gei ham khat na boi ding jong boi louva, tanggol a hi nomtah a hinkho kimang thei ahi ti hi, inkote ho, YPA hin, Pearson mun ahin, Bungmul ahin, amaho toh kithona jal a hi tuni chan gei a hi aboi thei ding dinmun jong imacha umlouva kichai thei ahi ti hi amaho chunga kipa thu kahin seiyin. Chujongle tunin Saya Sports hi kum nga kibol jongle, akiphudohna, akimanna hi tuni hi akhatna ahi. Hijeh hin tuni in lamkai masa ho patthona jal in, tuni in abana pu ho jong ima kihi hijongle, kum nga chan hitabanga kisuhkhomna inei nauva hin, ikilungto uve ti kamu in, haosa upan jong ibek uvin, chujongle CSO kiloikhomna jat chom chom, KSO, KKL, KWU kiti ho, amaho jouse panhatna jal a hi tuna hi Saja hi kiding thei hamham ahi. Hichun tuni jong amahon kilomtah in atouna te ho in loupi thei uvin ahile kakipana sangin, hiche sanga ho jol phe maban tengle, Saja hi area sunga dinga aneopen a kihi in, insung khat a ankong sohkhom tabang a kihi in, achunga hi minu aumin, mipa aumin, mipa chunga chun kivaipoh dol in haosa aumin, hiche chang thum lah hi insunga tekah tekah dinga chu apa in achate atahpen a, adomchan akhoukhah tabang ahin. Kal a khat le haosa ho chunga hin kahung kiphin nom jin, ngailutna jal in chun, aneopen kahi jiuvin keiho hi, kal a la hung le hung kikamtam jep jep jin, seikhel lou mang le ikingaidam them diu hintin, aneo jo chu akiphin ding mong hi tia ni gel diu ahin. Ipi jeh nia chu kasei ham tia le, lhangsung hi akingailu in, itile akhangtou thei de o ti pa hi lungthim a kigel. Ahile sum le pai jong kinei lou, chi le va le na kin le dong amang le, eima itahsa itha ipodoh na bana ilungthim kiseng a, sum le pai jong kipodoh a, gari jong kipodoh a, area ahithei ding lom, ijat ham khat jong hi seidoh louva go ahi, aphatna ding deina jal a kilhei jong atam atam ahi. Chu jouse kitosot them diu hi kangaicha mama lheh jengin mabana jong. Hichun, alhei in kilhei in tin mingol bangin hinkho kimang jongle, itoson bei a chu um theilou ahi. Khat bei a khat um theilou ahi. Jin maban tengle, hiche lhangsung hi kho 20 tabang kihi in, 20 lah a lamkai ding kiti chu eiloi tabang kifit lou ahi, unfit hi ahi. Hijongle, aching athem tampi aumin, lhangsung isuhtup kah uva hi aching athem jong kimang theilou ahi. Mingol ijat ham khat hin pan ala a, mingol ijat ham khat pan lah la jal a hi hung kitup tengle, hichea chu lekha them ijat ham khat gamchom a, lhangsung khantou mo jeh a thase a, lheidoh ho jong mat theina dinga hi idea jat chom chom kikheng a, mingol banga hinkho kimang ahi ti pa hi area, alen aneo ibonchauva hi anuva lungkham lungjinna kipa lhaset nia, lunggel ikisei khom kha aum a hijongle, ini kihetthem diu kadeisah nau kahin phongin, thina le manna hi Pathen gon ahin, ahung um, aphatseh ahung um teng ahile hin, Saja te jong hi akiboi mama lheh jeng jin, mipi lunglhei mo ding jong akinom pon. Hichun mipi te hon ingailut kha diu ham tin, thina manna hen lang ipi hijongle, katoh diuva kilom lou hijongle thilpha bol chu asepoi tin, tuni chan gei in chim louvin akilhei jin. Alhahsam a jongle eima pocket kisoh a, chan gei ham khat a hi kilhei ahi jeh in lhangsung haosa upa CSO lamkai hon, nanaote ho hi phatah keicha nikho khah louva ahile, lhasam le geuchau tah a kivaipo a thi kahiuve ti hi kahin phondoh ahin tin. Tunin achesa 2000 December 19 a Saja hi ana kiphutdoh ahi. Ipi jeh a hiche hi ana kiphutdoh ham tia le, tuin lamkai masa Lalboi hin, chujongle tohkhompi Covid a lamkai chengse, Covid akhoh laitah a chu, lamkai ijat ham khat kilheng a chang chu president kana hipeh ahin. Hichun chua chun hung kichai tan, igel a ahile, KSO jong ana um naipon, a function naipon, KKL jong resolve ana hi. Chulai tah chun lhangsung hi ivetna ahile, amelset dan chu amopo bei a, kaihui bei a hinkho ini man u ahi jeh in, haosa upa koma, saka koma lunggel akilut in, amasan Saido ana um in, tuhin association lang jon bol u hitin, Saja hi iphudoh uva. Lhangsunga hi ipi ham khat, kichohthouna khat, alamkai ding khat hi aumlou a le, aboi tai ti chu kana sei uva ahile, saka hon jong pha asa in, hoi asa uvin. Hichun election hung kibol in, keima mama chu kahung kai kit in, tohkhompi Lalboi hin, hilanga tou lamkai lui sese, mopohna akho khat in pe tauvin ahile. Hiche a pat na chu ahung kiche ahile. Hilai a mopohna seh seh a kipoh a hi chamkim lou ding ahi. Lhangsung mi jong kho kitam tan, hichun kipunkhomna alhahsam louna ding le, kimelhet tona dingin, sports khat hi conduct taute, tia hi kahung kihoutoh dungjui uva chu SAKA koma phalna hung kila a. Hichea chu kahung lhei uva ahile, sport kiti hi, akimo bol a organize a kithip lou va ahile, sport a hung boina um thei ahi. Hijeh a kibol masang hin akho kha haosa jong akitauvin, club lamkai jong phatah in akiseiyin, hitabang kichep golse hi, judge jong CDSA jong akila jou poi, sum le pai neilou kihi jeh in. Kilungtoh vetsahna in bol kha bol khel jong thil tampi um ding ahin. Aum kha tah jongle chu ho chu ilungnom mopi uva, kinah kibou aum thei ding ahile vang chun bol pou te. Ahin chu ho jouse chu kihetthem diuva ahile, lhangsung kihettohna pan chu sport hi conduct taute ti chu organize hung kibol a hung kilhei ahile. Kho club ijat ham khat jong abon chakei in, pha kan sa soh kei uvin. Pathen lungset in kum 5 kiche tan, tuni chan gei hin chilai kho le chilai kho chu Saija sport in akina in, akina jao lou dingin aum tauve ti thu akija poi. Hiche hi kakipana pipen ahin. Hichun December 19, 2020. Hiche kum a hung kiphudoh a pat in hin sport hung kiconduct in. Tuni chan gei hin, khat kho le khat kho hung khonung chan gei a kilungnom mona thei thil tampi jong aum poi, tanggol in sport akichai a le, akina ding ngah lel puma i um u hi kangaito a le. Kilungtohna hi amasa le ti hi kamu in. Club lamkai ho, chujongle akichem gollhang ho, chapang ho, naote ho jouse chunga hin kakipana asangin. Hichun tunin, guest a ikou Sir James, SMES, tua hi aman amopo ahin, Songpi School hi. Ama hin tukum a pat na hi, ama hin sei jeh a kona ama jong joleng sei nan tin. Kichem ho hi ijat ham khat hi pohnatna kinei tan. Hichun gamdang a che thei koi um ham, ahilou le iti bol ding ham, hiti bol mi me hi kichai thei ahipoi ti pa hi idea sia kibol khom a. Khovei lang tin jongle, chi sanga ho jong le phajo a, a function chi dan hi hen lang, kichep dan hi hen lang, a prize hi hen lang, kimanchah dan ijakai hi, lamdang theina chan a, hung kingaito ding ahi ti pa jong hi, iseidoh nom u hi hen lang. Tunin, Saija kiphudoh dan hi, genthei tah a, ngailutna jal a chu, hahsa tah a, amol ngen hung kisuto a, December 19, 2020 a hi, hung kiphudoh pen ahi ti pa hi, chomlam thei pi khat na kan sei hin tin, ipi hijongle, lamkai, VIP, guest, jongle, minu mipa, ibonchauvin itom ngai nau le, ingailutna pau hi, mit tah in akimu in, Saija sport akibol a pat na tuni chan, tuni a, tuni tabang a, mi tamna hi um kha nailou. Amin a kibol a, themcha khat bou hin opening, closing ceremony ana kimang ji ahin. Tuni hin akikhel jep tai, ha khel in kikhel e ti pa hi. Haosa upa masang le lhangsung mipi ho koma khantouna hi themkhat ahung kibe tai. Khovei le sanga ho jong le phajon hung che be kit tante ti pa kakinepna kaseina hichan chu hin tin. Seikhel lou ma le kingaidam u tin. Ngailut jal a isei kha um a le Pathen in phatthei eiboh pi tauvin te kakipah e. Hello, kipa e artist. Gorom pena an sa di mipi ho. Chulai a chu microphone. Hello, hello. Nabonchauvin Chavang Kut chibai. Tuni hi eiho a dinga nikho loupi khat ana hi in. Hiche lai a kijih hi jongle tuni hi Chavang Kut na, eiho nampi a dinga nikho loupi tah khat ana hi in. Nasa jong chu eikikou ahipon hijongle kahung jeh a chu kasah ding ahi in. Vo khangdong ho ti chu hin sei na. Vo khangdong ho, Thim heh jing e. Mipi ho khat vei ipen ja diu ahi. No o an kisutheng uvo. Ale, mipi ho, nomoi nasa poi tiuvin. Alam ho hi kihatol thim hen lang hile mi na bei cheh cheh diu ahi, kakikhin susu ahi. Nalungthim u jong kahet, kalungthim jong nahet u. Ikihet thim diu ahi. Ale, tuin houlimna nei dingin, Saka te phat ana pe hitiuvin, amaho akichai chai tengle, Kusa ho i um uva ahile, mansa na nung pai pai ute, mipi hon khut ana behpi kit ute. Amasan, tuni hitabang phat pha eipeh uva i Pau Pathen thangvah in umhen lang. Tukum 2025 a dinga Saya Sport gonna opening ceremony kibol ni kiman ni in, ngaichat ana hi in, ahivangin la, keiho Saka ho hi kalhasam mama jeng uvin. Ahina ding bang tah in kana min chong jou pouvin. Ahile tuni nikho hin, achai ni beh a ijao louva, khat le ni beh ijao louva ahile, hung kilom lou ding ahi, ti chu, keiho le keiho jong kaki-oimo uvin, chuti kilhon chun tuni hin akham kham in khat le ni cha hijongle kahung jao uvin. Saya committee ho, amasapen in, abul a kipatna, thinglhang lhasam tah in, na ngaichatna bang uvin hung kikalsong jou hih henlang hijongle, tunia khamkham a kabonchauva thakhel a thum le li kahung kalson u pa hi, neina hetthem uva, nana lungdampi ding uvin jong amasa in temna kahin nei masapen in ahi. Tuni in ginchat lou le ngaito phah lou hel a, hitobang phat pha Pathen in ilhang sung uva dinga, Sayate tohgonna noiya kichep bolse loupi tah ahin gonnauva hin, Saka in jong kipapina akinei in. Chujongle tuni closing ceremony imanna ding u le hitobang kin gonna dinga hung jao minpha ana um ho amasa in, jin gun ahin, jin ja um ho ahin, chule VIP ho ahin. Chule hiche lai muna chekhom jouse, mipi ho jouse, Songpi area Chief Association minin kangailutnau le kajanau salam kahin bol uvin ahi. Kipa um kasa in, hitobang thilgon tohgon nei u hi thil bai hilou ahin. Tulai hin na khat itoh dinga, thil khat ibol dinga ahile sum le pai louvin imacha kibol thei pon. Chujongle kilungtona apan lou teng, kilungtona aum lou teng ahile bol ding toh ding ho jouse jong hi athon hi jing ahin. Chujeh hin tuni hin kave in, ilhang sung uva dinga kiloikhomna ahilou ahile hitobanga kimelhettona dinga, akhu akhu kichep khom ding, ahilou ahile lhat khom ding ti tohgon inei nauva hin, lhang sunga dinga Sayate tohgon hi minu mipa, chule nungah gollhang ho jouse le lhang sunga CSO lamkai jat chom chom hon jong inungthop soh kei uvin, i support uvin, inungjui uve ti hi tuni hin mudoh thei nom in ahile, tohgon hin gong ho chunga jong kipa thu isei uvin, anungjui ho jouse chunga jong kipa thu avelin kahin sei kit in ahi. Kave in thanop um kasa in. Ahinla, keima mihing hina hin, sport kiti ho hi kabol thei jong aha tam lou jeh hin, kalung hi alut jom tahtah ji pon. Chujeh hin keima hina hin, kei jeh a jong hi mi hi athaset ding jong hila, khat le ni beh thase tei ding hin kagingcha in. Jongle mihem in hina jat chom chom kinei ahi jeh in, Pathen in lim le mel chom cheh eipeh uva, lim le mel chom cheh a eisem u ahin. Abang kimkhat chu lasa a kipe um intin, thusei a kipe um intin, sport a kipe um intin, jat chom chom ahin. Hijongle, tuni nikho a Saija in atup le adoi hi ipi ahi dem ti hi tuni in, haosa upa in jong akigel in, bantah le, tunia hilai muna chekhom jousen jong igel ding uva, kaga deisah khat chu ipi ham ti ahile, ilhang sung uva hin, Pathen lungsetna jal in mi jong itam thou tauvin, chujongle kho le veng jong itam tauvin. Ahivangin la, khangdong ho hi, mi hetthei dinga minchena nei tahtah hi itam behseh naipouvin. Chujeh chun tuni hin athaben kigel u tivin. Saija in atup le adoi hi itobang hi koi koi hin itobang talent anei a, koi koi hin itobang hi bol thei toh thei anei am ti hi holdoh anom u hidingin kagingcha in. Hiche lah a hi nang le, nangho khanglai ho ahiloule minu mipa ho jousen jong, minu mipa jong hi ipi a ipan thei u, ipanna thei u um am, igeldoh ngai in. Bantah jongle nungah gollhang hon jong ipi a kapan thei ding ham, ipi hi kabol thei ding ham ti hi lunggel neitah a, hitobang program a hi achaichan geiya ijao u pa hi, tup le doi khat neidoh thei dinga pan ilah diu ahi ti hi tunin kaseidoh nomin, ilhang sung u ivet na ahile, vangset umtah thil tampi hi, ilhang sung uva aum kha tan, hiche ho hi hoitacha minu mipa ho a dinga lhiso le lainat um tahtah thil tampi hi aumin, khangdong hon athahben gel u tivin, ngaito u tivin, inam sung uva, sports langa kipe a minthang tahtah, mi hetthei tahtah jong atam tan, aum thei tan, chujongle sum le pai munan jong min anei thei tan, eiho lhang sunga mi hetthei dinga sports langa minthang, lunglut hi i um naipouvin, chujeh chun tuni hin area Saijate tohgonna noiya hi maban son thei dinga khangdong ho jouse jong ikitep ding u ahi ti hi, tilkhouna le tepna kaga nei nom ahin, haosa ho hin, Kakho kakho le kaveng kaveng uva. Bolpeh lam hihen lang, lasah lang hihen lang, ahilou le school kai langa themjilna lang hihen lang hijongle, aminthang khat le ni beh hi, kho suminpha ding, lhangsung suminpha ding hi, mi hi kigongdoh le ti hi haosa ho keiho ngaidan le, keiho dei le tup ahin, lhangsunga nu le pa te hon jong itup u le idei u thupi pen hi dingin kagingcha in. Hijeh chun tuni in, Songpi area sunga dinga, mi hethei, sports langa dinga jong lamkai thei, ahilou ahile education langa dinga jong lamkai thei hi ding hi khangdong hon tuni nikho a kipat a ahung lhung ding phat sunga hi mona pou a pan nalah ding u hi tuni in kahin tem nom uve ti hi kaseidoh nom ahi e. Tuin khangdong ijat ham tengin akhangdong hinkho lai, ahat lai, asei thei lai, abol thei lai, khamna thei jat chom chom in amangcha in, nu le pa thungai louna, lhangsung lamkai thungai louna, ahilou le u le nao kohnat thei ding le umchan khanchan kilom lou tahtah in, hinkho hi imang gam tauvin ahile, chu hi ivet nai le pohnat um mama jeng e. Hijeh chun tuni nikho in, Songpi area in ahop sunga, nungah gollhang khangdong ho jouse, nu le pa te hon kadei u le, haosa upa hon kadei u le, lamkai hon kadei u vang chu, iminset ding u sangin iminphat ding u hi kadei jo uve ti hi tuni nikho in, lhangsung nu le pa te ho, khangdong te ho jouse, temna kahin nei nom hi intin, Pathen in saya phatthei boh hen lang, hiche sanga hoijo phajo a pan ahin lah uva, ilhangsung uva dinga, nungah gollhang ho a dinga jong phatchomna, nu le pa te a dinga jong phatchomna ahung hi theina dingin, mabana jong pan hin la tou peh u le ti hi, tuni in kaga vailhah nom in, kaga tem nom in ahi. Achaina langa dinga, tuni in VIP a dinga, adeh a, ikiloikhom nau le ikipunkhomna ho, anjou in saya president ahin, secretary ahin, ahin seidoh tan. Lhangsung khat le gamsung khat, u le nao khat ihiu toh kilhonin, sah le lhanga ichenkhompi ho, adeh in, Pearson, YPA unit ahin, Gungmol ahin. Amaho jong, eiho jong amaho louvin ipha thei pouvin, amaho jong eiho louvin apha thei pouvin. Nangho keiho kiti ding jong i um pouvin, boina hahsatna kidalto ding cheh, hinkho mang cheh ihi jeh uvin, tuni nikho in jong, saya lamkai hon, tepna le ngehna anei nau, amahon jong ahin gelkhoh uva, hiche lai muna, program loupi tah, ihung umpi jal uvin, amaho chunga jong adeh in, Saka min in kipa thu kahin seiyin, mabana jong pan lakhom ding le, achesa phat hoa jong pan nalah khomna ho le, nakithokhomna ho hi, naban jom peh uva, igamsung u, inamsung u le, ahilouleh lhangsung mi ho, aphalou, ahoilou ho a kona kikangse, aphalou ho sutup thei dingin, nangho jong, saya ahin, YPA, Pearson unit, Bungmol unit in jong pan nalah khom to peh diu hi keiho Saka in jong kangaichat u le tepna kahin nei u ahi ti hi tuni nikho in kaga seidoh nom in, hichan chu tunia dinga phat chomcha keiho Saka mina kahung din nau hi intin, Pathen in ilhangsung u phatthei boh hen lang, khangdong ho jouse jong Pathen in phatthei naboh hen lang, khamna thei jat chom chom a lop hilouva, nu le pa kipana le lhangsung lamkai ho kipana a khangdong hinkho mang thei dingin Pathen in khangdong ho jouse Pathen in phatthei naboh hen ti hi achaina kahin sei hi hen lang. Tunia Saka ho hi VIP a nin kou ahi toh kilhon keiho hin, tutua dinga hin imacha pe jou ijou jong kanei pouve hijongle, ajou phat le committee jong um ahi kilhonin, saya ho toh ana kiheto uving katiuvin, keiho Saka in jong kabol thei u le, kapanna thei sunsun uvin jing kathei poi, ahilou le nilhah kathei poi. Tutu dinmun a dinga ka finance pau hi kalah uva hung jao thei tah dilou jeh hin, themcha khat hi keiho langa konin sum le pai hen lang ipi jongle, pehdoh ding hi kalhasam jep uvin, ama toh hung kijato uving katiuvin, dangka 5000 tobang hi saya kithopinan keiho in pan hin la uving kati ti hi tunia Saka te in namasang uva kahin phondoh kahin seidoh u hi hen lang. Hichan chu kahung houlimna hintin, Pathen in seikhel inei uva le, ei ngaidam u hen lang, isei kha ho jouse, ibonchauva dingin Pathen in phattheiboh peh tauhen, kakipah e. Hala, kon ana pehpeh kit ute. Houlimna khat ana kou hitiuvin, hiche kichai chai le lasa dingin, Tangpa Thangmin, SMYC in kigong in lang tuin, VIP langa kona houlimna nei dingin Pu Hemminlal phat ana pe pai peh ute. Mipi hon khon ana pe peh ute. Pu Hemminlal houlimna nei dingin ana kou ute. Hitabang nikho pha, phat pha eipeu Pathen chu loupina ipe masa uvin ahi. Tuni nikho hi ipi jong sei ding chu kahepon, hijongle Saiate in ngailutna eichan a VIP a eikou jeh uvin jong amaho chunga jong kipa thu kasei in. Chutah le, Golnu kitin tin Hatkimchan, eiho Kuki artist sunga lasa khat ahin. Ama jong katepna dungjuiyin ahungin, ajouvin jong la khat asatan. Ama jong eiho lah a ahung lhah thei jin, ama chunga kipa thu isei uvin. Chapang nungah gol ho nathanom u kavet nai le, kei jong kathanom jingin. Ipi chu kahepon hijongle, ngailut, ipi saya kangailutna hin a, kalungthim sunga hin amang thei pon. Hijeh chun tuni nikho hin chapang ho katilkhouna nom chu ahi ahile, ajouvin, Chin Union Chairman pan aseitan. Ilhangsung uva mi hijat kiuma, mi hetthei a gamchom gampam a akichem thei ahiloule, bolpeh thei umlou hiche pa hi kapunna in, ipi jeh ham itile, ikihabolnau hi avat kasa in, hijeh chun akho khoa chate ho kigel u hitin. Mi in bon gampam a I-League ho, ISL ho apeh thei le, eiho lhangsung jong chu ipeh thei u hilou ham. Eiho jong khut le keng inei u chu la. Kihambolna pa hi ivat uvin. Hijeh chun tua panin kithah gel u hitin, panla u hitin, kihambol u hitin. Min ipi jeh a ichan chan khu apehdoh ham, ahiloule ichan chan khu lhung thei ham ti hi gel u hitin, ngaito u hitin. Kei jong amaho chan khu kalhun thei e ti hi kigeldoh u hitin, lungneo putin. Pathen in damna napeh uvin tin, athem jong naum uvin, ahinlah, inchen genthei hahsa chu ihiuvin, hijongle, Pathen in lampi u hin gong intin, natup uva ahile chun alampi um ding ahi ti chu tunia, gollhang chapang nungah ho kahin tilkhounau ahiuvin. Saya Sport amasa a aum kum chun guest a ana kou kit uvin, chuchun chomkhat houlim kana nei in, lhang sunga hin kiloikhomna ajat jat ana um uvin, chua kana pohna chu Saza te hin lhang sung angailu in, amaho chunga chu haosa upa aum uvin, haosa hon Saza te hi angailutnau hi neocha khat vat kana hisa, vat kana sa in, hijeh chun haosa ho hi challenge kana bol in, tun vang chu akitho khom tauvin, hijeh chun, amasa kum a sport ni bol uva, houlim kabol nau chu lolhing kasa in, tubanin jong haosa hon jong lhang sunga itobang Saza in ngailutna tah a thilgon khat natoh khat nanei a le, nahon nabek lou uva ahile, amaho chu ding jou lou diu ahiuvin. Hijeh chun nahon jong phaten beh uvin lang, kithopi uvin lang, sum le pai in lang, tha le jung jongle kithopi uvin lang, hiche chun i kithokhom lou uva ahile, i lhang sung u hi pahcha banga pah jou lou ding ahi. Nang jeh a pahcha pah ding, kei jeh a pahcha pah ding. Hinkho kiti chu i kithokhom a ahile hin, mihem chu thahatna um ahin. I changchang a i kichehsah a, i changchang a i lhen a le vang chu, khantouna chu um nante jongle mi phah jou lou diu ahin. Hijeh chun tuni nikho hin, nunao chapang ahin, haosa upa ahin, i bon uvin kithokhom utin, panla utin, lhang sung hi jem hoi ute ti hi tuni phat na kahin seinom hin tin. Sum le pai pe ding jong kanei pon, hijongle nilhah khat chun seilou ding kati le, sei in katin. Nilhah khat chun lamkai ho bu nehna kaga che nei le, dal me neuvin. Tiang chu kapun a behseh in. Ita hibanga boi uva, gim uva, chol uva, dal me ho pou naneh u ham katin. Kanei susun in dangka 2000 kaga pen, jing nilhah le sa me ni neuvin katin chu kapuhna jin kaga pen ahile, ulet in kipa thu asei in ahile, ama chunga kipa avel in kasei in ahi. Tun vang chu sum le pai chu kanei poi. Ahijongle, mabana i kijam a noi tin, Saya ten, nei ngailut nau hi, ken jong kangailu uve, ti hi nachunga kahin phondoh hin tin. Maban le, nahahsat nau ahilou le, navat nau, naboi nau um jongle kijam a noi tin. Hiti chun, pan la khom jing ute ti hi tuni phat na kasei nom hinte, kasei khel um le, nei ngaidam uvin chan chu tan ne. Ale, mipi hon khut ana pe pi ute. Ale, tuin lasa dingin Tangpa Thangmin ana kou ute. Ama kichai chai teng le VIP ho hi nom hoi nasa hih uvin lang kan tol chai kei ding ahi. Abana dingin Pu Vanglian. Gotsa na nom le chun phante speech nei dingin. Hello, hello. Tuni khu tabang ho hi la sa ding kavaimo ahi jongle. Love song chan hilou, gospel song chan hilou. A season ti kitoh dingin Chavang Lanu ti dan sang kate. Hello, hello. Hello, hello. Kakipah e. Mipi hon khut ana beng pei pei u te. Kipa huai a. Churachandpur town a bikin a, Non-Naga tribal te, i hamphat nau ahile Pentecostal town ahi a, i pao kha kithei tua vek mo, i language le i gen dialect ahi a, i neo chik chik kibang lou um leng ahi a, koin kha unau i hin ahung langsak a, i hiai a khanglet kha kha hampha ka kisa hi. Tunin a jatah huai, i guest te, i VIP te, i ta heno, chief teu, i sub town lama heutu te, mipi hung paikhom te tengteng na vek un a, i kut chibai bu ka hi kel leng. Un paisa in a, i hiai Songpi area, i bikin a hiai mission compound a, i NEIG mission, i Christian i hinau a, i pioneer khua uva hi a mo hiai kha. Huaiziak in a, i ei leng, i Christianity hung lut in a, ei town a ding a, i kipatna uva hi a hiai kha. Ei le, i town sung a ding in a, unity a ding in a, pioneer i hi, ei kha epicenter i hi ding ahi, chi kha ka gen ut a. Huai ban in a, tunia sports toh kisai ahi a, i kimol mite kianga ka gen nop ahile, i kimolna a, dena kama heutu ten a, i Saka chief in hung gen a, i Saka chairman gen a, lohching thei ding, nekjotna jang thei ding, national level, international level a tung thei ding in a, i deihsak thu ka hon khak a, sports a kha discipline poimo penpen ahi a, practice poimo ahi. I Toupa Jesu Christ leitung a kha kum 33, 33 years a dam a, kum 30 sung practice a jang ahi. Mo, jilna jang ahi. Ana sep khiat kha only 3 years, kum 3 chauh ahi. Huai in kha practice, practice, practice poimo ahi. Chi kha hon ensak a. Huaiziak in a, i kimol mite, lohching taka, i na hon kimol tou di le, nekjotna thamching a na kimol tou deihsak thu ka hon gen a. Huai ban a, Saya in a, ei bang hun poimo a, i kei leng, i houlimna nei ding in a hamphatna hung pia uva, kipa thu ka gen a. Hichi bang in a, i maban a, tuailai te, khangthak te, ahihkeileh khosung a kituahna sports tungtawn in a, i om jel ding, i talent kiphum gu, talent hoi taktak te phosuah thei jel ding in a, i pan hung lak tou jel u deihsak thu ka gen a, i Saya pan, i panlakna kipahpina le, i ka deihsakna, i theitop suah in a, i huai etsakna ding in a thilpiak neo chik, i ka hon toi a, huai kha, i president laksak le mo. Saya Damsothen, ka kipak e. Hello. Ale, kipah lheh jengin. Tuin, amasa ding nukhah, anukhah ding masa ti diu danin, houlimna nei dingin competition judge ho phat ana pe leu hen phat te. Athum vang kitol diu ham, amaho phat ana peu te. Mi khat bou ahoulim thei jongle kholou, amaho phat ana pe hitiuvin. Amaho akichai chai ding le, competition a akhatna ho chu gotsa na um leu chun phat te. Ole, kipak um a. Keiun kahung et diu ahile, tunia competition ibol diu pen hi cultural dance hung hi ding ahi ziakin, kote hin ipu ipa chondan hi ahung podok jou em ahilou a le, ikalseh a kituak em ahilou le, bang cheng hi discipline all in all a hung en ding ahi ziak un, competition a tel ding cheng hin, thim thei taka, abanga thei topa pan nahung lak ding u ahi ti hi, a judge te a pat a kahung nget nau hin tin, a judge mi thum hung hi ding kahi uva. Discipline lam en le hung um katin, ateng le dress lam le en hung um katin, ajo teng le cooperation bang teng a cooperation a team in anei him ti ho le hung ki en in tin, ajo teng le mit ha ahilou le khut koi dan, keng seh dan, chule ajat jat nahung kijot doh a pat a hung ki en ding ahi ti hi, judge te a pat a kahung hetsah u ahi na e, ka kipak e. Ale, kipah lheh jengin, akigong ho chun khongai jep uvin lang. Tuin thil hi akino jep um jeh in, VIP langa kona houlimna nei dingin, YPA Pearson Mun Unit te ana kou leu hen phat te. Mipi hon khut ana bepi kit u te. Hiche kichai chai teng le cultural dance ho chu mansa na um leu chun phat te. Amasapen in a, tuni hun hoi tak mai hun pia, i biak Pa Pathian min ka phat a, tunga kipa thu ka gen ahi. Huan a tuni in a, i khual, i jingun, heutupa, Pu Paolienlal, MLA 59 Saikot Assembly Constituency um keima le le, ama hi jana salam ka pia ahi. Huan a, kin neipa Pu James, SMES Managing Secretary, huan a Jinja um Pu Lunkhohao, Pu S Molhoi, Jinja um Ngamjahen, Chulou farm neitu le kitelna Judge D te, Kuki Inpi Youth Affairs te, jana salam kon pia a, huan a, Saya, Songpi Area Chief Association te, jana kon pia a, huan a Saya te, jana salam kon pia a. Tuni in a hichi bang hun a ngaina taka non chial nau hi kou le ka ngai poimo uva. A committee member tamtak hung paikhom di chi ma leng leng, nek tak sum na bang kibang lou ahi na hi, kong ho thei kei uva, president pa le thei kong ho thei kei uva, non thei siam kon ngen a. Huan a YPA Bungmual unit te kha, chial a umna kha ngai poimo mama uva hi le, ama program ana kuan sa um ziakin a hung thei kei uva, huai hin hon thei siam sak kon ngen ahi. Tunin hichi bang program chatna dia 27 ina, ya, inauguration ina ya. Tua hun a leng, chial in a ka um dung chu ina, ka hung hou uva president pa toh. Tua hun a president pa na, hun a hon jang a, tunin a nang hun hon piak uva ahile nang hon jang in chi ziakin, kei hong ding ka hi a. Tunin hichi bang a i kithuah khomna ahi, kipah huai ka sa a, huan a bik takin tuni hi, ni poimo mama hi a. Hiai sports meet khakna closing ceremony ahi bana, Einom Naga singtang mite a dingin a, ini poimo mama u, mo, ni ahi khak ziakin a, kipa huai kasa son son a, kut chibai le hon buk ahi. Huan a, tunin a ka hon gen nop ahile, kei le sports lovers khat kan hina a, abik takin a, kei in a lunglutna le football ahi a. Hiai ground mama leng, tamvei tak a na kimol kha ka hi a. Na thei mama deu, upa lam deu te na kon chi ding a, Pu Henjakhup, ana mual liam san ta kha. Tuate khom toh hiai ground a kimol khom kha ka hi uva. Huai hun lai khom lungsim a hong thak mama mai a, lunglen huai ka sa a. Tunin a, huai hun lai te khom i ka et kit chiang in a, huai hun lai khong in a bang a i professional, chi mai ni, nek tak jonna taktak dia kuaman a ana ngaihtuah kha khol lou ahi sports kha. Nitak lam a tunin ju kimol khom ni chi le nitak lam te ju don khom ni china toh bang ahi. Huai hun lai na mo. Huai ziakin a ana khang hia, ki om kei a. I kimol khangna sang pen khong chu CC meet khong a kitel kha ham ham, huchi khong kihi lel ahi. Huai ziakin a tunin a khangthak te hampha i hi chi hi, a upa lua hi kei leng le kon gen nuam a, bang a sports material la hoi ta. Huan a, i lunglut ahina le i chih tak nak le, i ki discipline jou nak le, i maban kha, bang a ISL le bang e, i em di kha hoi mama hi nek tak jonna ding in a. Huai ziakin a self discipline kha poimo pen mama a, dena kon gen bang in a, nidang lai hun te a, ju don khom chiang a, i kimol khom chiang a ju don khom sese pen kha, huai pen ana kipaipi khak ziak a tunia kha, ei singtang mite kha, paisuak taktak i om lou in. Huai ziakin tunin khangthak ten huai thei kom tinten in a, nou mimal hong kikem siangthou in a, tup guna toh, kal hon suan a, nek tak jonna tham a, hon jang ding in a, deihsakna kon lan a. Huan a, den in a, heutu tuamtuam ten hon gen dungjui in a, Saya le YPA Pearsonmun Unit, Bungmual YPA Unit toh hitale. Hiai tang dung i area u kha, kepbitna na toh kisai, social evil douna toh kisai in a, pan nasatah a kila ahi a. Huai ziakin abik takin tunin a, hiai area a tua sports meet i neihna hun sunga kimol mite kha, hiai hun te a, mat khak le bang a, mat khak a om lou ding in a hong pilvang mama un lan, i area kha eima in i kepbit te le kuaman hong kep siangthou sak lou di ahi. Chi kha thei leng ut hoi kasa ahi. Tunin a YPA Pearsonmun Unit in a, hiai sports meet hi kei bang chu abik takin a, nih vei hong tel khakna hita a, 2022 in a khatvei ka hong tel kha a, hilele vai dang a kinei ziakin a, a hun phat toh khan tan kha kon, uap thei kei a, hilele tutung in ahile, opening in a kong tel a, tunin a top ni a leng, ahi thei tan a, hon uap sot kahi chi kha kon gen hen la, tunin a sum le pai bang e chi lampang ko a, kon piak diu kanei kei uva, inauguration ni nitak in a, committee, Saya committee lamte khut a, atom atam thu hilou in a kithohpina kana pia uva, huai ka sen mai diu, anon thei siam ding uva. Huan a, jan teng in a duty kibol ahi man in a, tua bang a leng, sum le pai kiseng seng, refreshment om jek lou a kha, tulai a kha kikalsuan peh lou ahi. Akua kua le, phattuam ngaina chi tong le le i dang bang hong taksam mo. Huai hun chiang khong a kha, singpi neng bang neng kiduh sam e chian a chi ziakin a, committee lam bang in le sum lam bang kigiau tau mama ziakin a non thei siam u kon ngen a. Tunin a hichi bang a, i kingailut uva, hichia i kipaikhomna teu hi manpha kasa a, hichi bang saitou thei jel ding in a, Saya hi Pathian in a namau honpi le chi hi ka thukhitna hi, ka kipak e. Le, ba ana be pi kit ute. I seisa ma bang uvin. Tuhin cultural dance lam ding ho i kou diu ahitan, chat so jong ini toupi thei u hitan tin. Cultural dance ho akichai chai teng le lasa ding khat, sopinu Lanu Chongpi, gotsa na nom in lang tuin cultural dance serial number 1 ho hung lut leu chun phante. SF. Wow. Kipa um lheh jing e, SMYC. Achung uva kipa thu isei uvin. Ale. Na kou te, mipi hon khut ana be piu te. Sun pha. Amasan, hitobang phat pha eipiu Pathen thangvahna ipe uvin. Dei le ngai kim ningju aisa lonna ti Pathen vahchoina ding ahi. Ha? Camera jong kap. Hello, hello. gam ahi. O chung Pathen, nei hung pui kit mauvin, Burma jalai tol len thei diuvin. Zalenna kol ni lou, ka diuvin hung sop hen, atulai a va bang eima sa um. Kipah e. Ale, kipa um lheh jing e. Lasanu jong athem in, amel jong ahoi e. Gollhang ho ana kin ahi uvo. Ale, tuin, Jinja u mi kou diu toh kilhon in, ana khongai in tin, chulanga konin kipa thilpeh hin pedoh dingin Saia Secretary ama. Saia President pa hung doh pen lang. Tunia, Jinja u mai hung panpeh u, Pu Ngamjahen. Saia in thilpeh khat kanei nom uvin, hichu semdoh nai neng kating, President pa nahin pedoh ding ahi. Songpi Area Youth Association, motto, Rise, Unite and Shine. Mangmo thilpeh, Pu Ngamjahen. The 5th Songpi Area Sports Meet 2025 closing ceremony cum foundation day kin bona, Jinja u ma nei hung lhahpeh na chunga hiche mangmo thilpeh hi ngailut vetsahnan kahin pe uve. Chungmang Pathen in namaban hinkho chung tuni bangin hin chalvah jing tahen. Pathen in Songpi Area Sports Meet 2025 closing ceremony damna eipeh uva, iman thei uvin, amasapen in isempau Pathen ithangvah uvin ahi. Keiho hi, kei hi, nabol thei in, nahi thei a tai kikoi pon, liusah ding a kikoi. Nasei thei tina hi pon, eipao ngailut an kisei le, kimi ngol bol ngai. Henge, eipi jong le, sport ngailu khat kahi in, kei jong kachapa hi Bangalore a coaching bol hi to, aneo pen pa hi. Sport na alunglut mong mong in kachapa hi. Lekha sim, lekha jong sim man lou. Ahung lhun le ball kichem. Nilhah khu in chan chan a kichem. Lekha sim ngai lou. Ahivanga chu exam kon le, chang phar ga sim mai le, first a hung kin chu. Hia chu kin, kachapa hi, eipi jong le, nathanopna lampi le katia, Bangalore a kasol e. Hichu chu ahi. Hichun tuni hin kin thu kasot sei nom pon. Keiho hi thusei sot dinga jong kikou behseh hi pon. Ipi ham khat. Ipi ham mo? Expect ni ha chu kikou hi chun thu sot sei pon kati. Point khat, point ni seh seh. Player ho, adeh a gollhang khangthah ho dingin ngailutna thilpeh khat kanei nom. Tulai tah a, gal len pen a inei u hin het uva. Ahi, ahi, ahin sei ni vo. Tulai tah chu Churachandpur area, eiho khopi sunga gal len pen a inei u hin het uvam. Adeh a, Meitei gal jong thupi lou, akoi gal jong thupi lou, gal len pen chu WY hi chu ong. Hichea kona nakiven doh pou pou a le namit doh ding ahi ti. Ngailut thilpeh. Hiche bou kasei nom e. Hichun player ho, chapang khangthah hung nunga gollhang ding ho, chingthei uvin. Nachih thei tang lou uva ahile, nakichai diu ahi. Chingthei uvin kati. Hichun, nu le pa te ho, cha inei uva ahile, mitso ding gel lou. Isin jou lou ding ahile, cha jong nei lou te. kati nom e. Hia chu kapotna loi khat ahi, hia chu kahin sei hin, nomona dia kasei hipoi. Hichu hichea hin kiha tilkhou ute, number one. Function bol utin, lam utin, ibang se so jong le hen, muntin gamtin a kaikut le lou a le ipi a pang dam. Ipi ham apanna ding, aumpoi. Hichun, hiche hi kasei nom ahi kin. Hia chu tunia hi, Sajo ham ahilou le, Sajan ham kahepon. President pu in, jin guna nang pen de tile. Kakiphat lam ahi. Ei, nikho tha kilo, nikho tha sum kihol, neh kihol ho. Chua kang pana chu thina ram kati. Ei piang le, sport ngailu khat kani, kahi jeh chun. Kani kham kham kape ding ahi. Lungset tah in President Pu Nganlang, dangka 5000 hi kakithopi nom in, hung kilah le phante. Keima phat chan tante le o. Kipa lheh jengin, kahin sei hei mil kei in tuin, cultural dance a dingin, serial number 2 te, amaho hung pai pai kit taleu chun phante. Hiche kichai chai le, jai, Ngaloi, NYC, Ngaloi Youth Club te ahi e. Amaho kichai chai teng le, lasa dingin, Tangpa Thangmin, ana um, ana kigong le chun phante. Pathen tunsa Kuki nam, kithang-at pin sanaya, ineo pouve Kuki chate hi, iham tua igin nalai ni. Aso poute upa gam, aimil poute inam se, choisang ute nam kin sanaya, sotpha poute inam in, deimo poute ijat Wow, bravo. Mipi ho, ana lungneo pou hitiuvin, pung jong agei e nati pou hitiuvin, lai jong inei uvin, ima jouse inei uvin, volleyball ibeh man lou le night tournament ibol kit diu ahi. Ana lungneo hih u. Ale, tuin lasa dingtu ana kou hitiuvin. Ama akichai chai teng le, kin neipa houlimna nei dingin ana kigong le chun phante. Kin neipa jong hi memento apet pet na hung kipedoh ahi jeh hin chomkhat in ingah kit. Thilpi khat hin nei hung kating. Tu chunga kin neipa hung pan tiu, Pu James, SMES Managing Secretary, aman aphat man toh hiche thilpi hung kilah tiu le kipa mente. Hello, check. Amasan, tuni nikhoa anga veichanna Saia lamkaina noiya sports meet inei nau nikho a hung kalsong jin jaum, lhangsunga haosa ho, lhangsunga lamkai, VIP invitees ho sese masan, kajana le kalimna kahin phongdoh nomin. Tunin thu tam seipong kating. Seiding tamtam jongle kamasanga lamkai hon tampi ana seidoh tan. Kahin seinom lah chun, point number 1 a kaseidoh nom khat chu, tuchung sports ibol u chu kaven ahile, thanop um lheh jengin. Ikihambol dan u, ikigot dan u, thatchol louhel a sun jan a kichim, mipi jong asun ajan a, hapta lhung kei a chu ivet jing u, kitet jing u hin, nasa kasa lheh jengin, kakipah lheh in, ikihambol dan u chu kavet a le hin, kalungthim a thil khat ahung kilangin. Nga veichanna sports in bol u ahitan, aban ijal be thei u ham ti chu lunggel aumin. Aban achal be ti chu ipi ham tile, hiche lai lhanga ikichep meimei uva kichai ding ham, akal lang peh a iche mo u ham, ti lunggel chu ka lungthim a hung um in, Pu Semthong Development Foundation a pat in lunggel khat hung kigong chu ahile, Lunminthang Football School ti khat bol ding. Ajeh chu chapang tamtah hi lekha sim sang football peh them jong aum in, thanom jo. Lekha sim chu career leilei dan a igel nau khang jong ana um intin, ahin sports jong hi career khat ahi. Hiche develop bolna dinga chu potential nei tahtah chapang khangthah um ahin. Hiche ho chu iti isem hoi be uva, ilhangkal val uva, akalsong thei ding, career in kisem thei ding, lunggel khat a chu Lunminthang Football School ti khat jong hi bol ding ti lunggel kinei tan. Abana kasei be nom chu ahile, eiho hi lekha ha sim a sim sangin, school kai sangin, natoh thanom kadah thei ti jong chapang atamin. Khatvei vei le hin school a kon chapang ho kakihoupi le notes asim but lal ho khu, khovah kei a nasim thei lou ham tile, kasim sangin football peh nilhum kadah thei ti loi jong. Apeh nilhum ngapcha le chun simmo ahipoi. Eiho hi thagum hi ibol theinau khat, i strength khat ahin. Lou lho, agriculture, sports, physical fitness lang hong hi eiho dinga i strength khat ahin. Hiche i strength chu mangcha a India mipite het thei khat, human resource hilai hin adimset e ti khat podoh theina dinga chu lunggel hung kinei ahin. 2026, 27 le hin kahet khel lou le India National Games jong hi Shillong a hung um ding ahin. Manipur represent a hi mi ijat che ding ham kihepon, ijao ding ham, ijao lou ding ham kisei thei lou ahin. Tuni Chief Guest pu chu hung deh deh le kidong le thanop um ahin. Eiho hi National Games a chu participate ibol jou diu ham, ibol jou lou diu ham, eiho hi dalha i um diu ham ti jong chu doh nom um in na. Ahi national level a hi kumseh a program um hi National Games a um jingin, Khelo India jong um in. Hiche a khu ahon hon a kitol lut thei u ahin. Ahin, ikitol lut, ikipatdohna thei diu system khat chu ngai ahin, alhang a hi. Hiche khat chu bol a pha hilou ham ti lunggel kinei in. Hiche chu kaphondoh nom ahin. Abana, injo a kamasanga ding, jinja um pu jong chun drugs aphat lou dan, a danger dan chu asei in, melma lentah khat ilhang sung uva ahung khang tultul in, ahung len cheh cheh in vai ahin hong gon. Khamna thei bol, khamna thei bol keu kati nom pon. Ajoh ho jong hi, lhang sunga hi, hiche lou chang, khangthah ho, suse thei, ajoh ahung um a jongle, serious tah a ilah diuvin kagel kahin tem nom in. Imanthahna thei u ahi. Career tamtah suse thei, potential neitah, India represent bol thei a che jou ding mi jong suse thei leuva, business bol jong ilhang uva hung um kha ding hi tijat um tah khat ahin, hiche hi nasatah a itin teitei diuva kahin tem nom ahin. Akichaina in kasei be nom khat chu ahile, tuchung Saia lamkai ho, jan imu lou leu, an ne lou leu a pan alah nau hi kapahcha lheh jingin, aning langa lungboi cheng thachol tah a, agong toh loi umin, asuh lhai toh lhai loi umin, tunin ken jong, amaho kithopina dingin envelope them, envelope khat ka present nom in. Hiche chu lamkaipu president in eihung sanpeh leu tia kahin tem ahi. Hichan chu kaphat hung hitante, kakipah e. Ale, kipa um lheh jingin, tuin program hi themkhat ana khel lamdang jep hitiuvin. Cultural dance langa ana lut kit hitiuvin, serial number 3, SGYC Songpi Grouping Youth Club te ana kou paipai leu hen phante. Mipi hon khut ana behpeh ute. Te. Lampi chu anon uvo, lampi chu anon uvo, lamkai ho. te. Athem lheh jing uve. Ale, tuin Saia Games and Sports Department ho phat ana pe leu hen phante. Masapen in, hun hoi phat pha eipetu Hingjing Pathen chu loupina chang tahen lang. Opening ceremony a ina thumnau, ina taonau Pathen in eisanpeh uvin. Tuni nikho chan in kina kibouna eilou ahile, boina hahsatna, kisuhkhahna thei thil jat chom chom lah a kon in Pathen in eivengdoh uvin. Tuni closing ceremony chan geiya Pathen in damna bitna eipuilut jeh uvin, Hingjing Pathen avel in thangvahna kahin pe ahi. Chule tuni nikhoa jinja um ahin, chule chief guest ho ahin, VIP ho ahiuvin. Chule nu le pa te ho ahiuvin, khotin a youth club ho jouse kajana salam kahin bol e. Tuni ka speech ding hi ging jong kaging pon, kalunga um kahin veilhah ding ahin. Na ngaima diu kahin seidoh kha ding ahin, na ngaima uva le nana kisem tha diu ahi. Chule masapen in kipa thu kasei nom in. Lai opening ceremony, lai program ineina diu hin opening ceremony ina manna diu ahin, chule ground ho hi semtuh, boltuh ngai ding ahi jeh chun Khotul Youth Club, Songpi Grouping Youth Club in nikho tha neihin konpeh uvin, nangho jal in ground ho hi suhfel in um theina hile, nangho chunga amasapen in kipa thu kahin sei in. Chule, lhangsung hi lhasam, sum le pai a lhasam ahi jeh chun referee hi CDS a ahin, ahilouleh official du hoi a kikou jou pon. Hijeng jongle khosung tina match official a eihung panpi ho jouse jong, nangho chunga kipa thu kahin sei ahin. Chule tuni jing suna program imanna diu tha eihung jepeh u, masapen in Mission Compound Youth Club ho chunga kipana sang lheh jingin, amaho jal a hi ining ivel ho hi thingsan a um ahin. Kei jong chu jingkah chun von la kichin kavai gei in ahinla, kahung lhun chun ground ho kaven ahile ana thingset in, kipa um kasa mama jingin, apot thon ho hi mabana jong tu sanga hoi jo le pha jo a pan la pe ding jong tina kahin nei nom in, apot thonna chung uva Pathen in tamtah in phatthei boh hen lang, kum kit kum ban lang jongle sports a ahin ahilouleh item dang dang a jong pan hen la a, first la thei chan ding gei in Pathen in phatthei boh hen ti chu kahin seidoh nom ahin. Chuban tah jongle, tua hi angaimo lang thim kahin sei dei tan. Jingkah chun pungko ding ana kiti in. Ahinla, timing hi koima chan ijui pouvin. Tua hi Manipur a cheng hita pouvin, Kukiland a cheng hita jeh uvin timing hi jui diuvin katei in. Masang chun Manipur timing nati uvin, tua hi Manipur timing iti lou diu ahitai. Youth Club ho jong mabana hi ikilungtona ban uva hi, ikilungtona thei diu le committee ho felna dinga hi phat kiteppi dungjuia hi phat in vel cheh diuvin jong temna kahin nei nom in ahi. Tuhin program kiset dungjui chun tuni nikho hi program kichai chai le tug of war um ding. Tug of war hung kichai le volleyball ania final hung chelha ding. Final chelha chai chai le football final match chelha ding kiti ahin. Ahinla, i timing ho hi ahung fail tah jeh in maban hi lamkai langa committee lang hon set up hung kithah bol intin, hiche dungjuia chung che diu ahin. Chijeh a chu mipi ho challenge kahin bol ding ahi. Monday nilhah a pat in Sunday nilhah chan chu night program volleyball nache tauvin. Tua hi atamjo hi night lai thanop diu katahsan in. Ahinla, Saia hi finance lampang kilhasam ahi jeh in, nu le pa te ho hiuvin, lamkai ho hung hin. Mun chom chom a hung ho hijongleu hen, Saia lolhinna thei ding le Saia thilgon itoh gon ho hi alolhinna thei diu hin eiho khut a kingam ahin. Saia ni tabang lunggel kinei hen lang thil kigong jongle, amipi umlou a, apudoh ding umlou va ahile chun, imacha lolhing theilou ding ahi jeh chun, tuni nikho hin nu le pa te ho akiphal um va hijongle, phat akihong nalai e ti chu kahin seidoh be nom ahin. Chule sport hung kibol ding hin sum le pai lang hin kiven ahile ahahsa mama jingin. Hiti chun in lah jong akiche pon, lhang sunga hin akive in ahithei dom. Ti ding ham, ngamsung ti ding ham ho komin phone kabol tho jing ahin. Tuchung sports hi nangho jao louvin kalhing jou pouvin, nanghon neipanpi lou uva le kalolhin lou diu ahi tin kana seiyuvin, sponsor ding hi mi kana hol uvin ahile, football a ahin, volleyball a ahin, chule individual sa ho ahin. Mi 10 le mi gup sah min, asum vang chu seipong kating, panpina thei chan in panpi uvin ahile, amaho chung jouse a jong kakipana kahin phong in ahi. Amaho hi alhangpi sepai pang ahin, a inkote ahung i um kha uva hijongle, amaho thalheng in nangho chung jouse a kipa thu kahin seiyin, tuni nikho hin kigot dan chet chu hile, Kipaman neocha chang simpi ding a kinom in. Chang chu kan bol diu ahin, hinlah phat hi hung nungkai jep jin, neokhat chu lampang chu kan bol lou ding ahin. Ka seinom tamtah um in, hijongle, hin seida phat ing kating. Phat nu hi, maban a jong hi, phat mo le night program hung kigong mai thei ahin, chief guest ding lou mo va le kati e, mipi ho, nu le pa ti ho, night a program man ding ahi vanga chu, lam ahilou le, lasah karu kara vang um lou ding ahi. Volleyball chelhahna thei dinga program i gon ding u, chua chu final match i kichepsah ding u. Aban le prize hung doh ho toh i nei tha diu ahi ti chu kan phondoh thei hihen lang. Ka seinom hichan chung hin tin. Ama jouse ka kop le ka gim in, cameraman kisan a ka ga pan kit le ka lal ahi. Chuti chun, final match a kichem ding teni hiuvin football a, volleyball a numei a hin pasal a ahin. Nui nu mi pa ahung khom jouse vetnomna thei chan ding kichem u hitin. Kina kibou ahilou ahile, kilungnop mona vang nei pou hite. Saya hin, lhangsung kitouna ding le lhangsung khantouna ding a, tohgon lentah kinei ahi jeh chun. Hichea ahung kitohgon chu lhangsung mipi a ding ahi. Hijeh chun lhangsung mipin lah dan them u hitin, i kichep hen lang, i bol i toh lam jouse u hin aphalang dingin bol u hitin. Thilse a konin kikang seh u hitin, aphalam joh chu chepi jing u hite, ti chu achaina dia kan seinom ahin, ka seikhel um a le kingaithem u hite. Tuhin cultural dance ana ve jom pei pei ngal jing hitiuvin. Tuhin cultural dance in nei dingin SKYC, Songpi Kholui Youth Club, amaho phat ana pe leu hen phante. Hello. Chomkhat na khongai uvin lang, space neokhat kan kisem diu ahi. Tute, pate, thil le lo, ana jah ji ho. Asei be din, meipum, lamkai, cha kila ahi. Kuki nam hi, jat chom chom hi jeh uvin, nam bun, jat chom chom ho, toh, toh, so tha diu ahi. Thumna hi, goodbye. Tua hi phucha, pasal pa tu hi, chapchap a. Neilou suhna ding, sum neo ahi. Khulang jin langa pu sum ni chan suhna ahi. Mipi kihon, kajin langa, ding ding ni khun, changsuh, program ding ahi. Hilang kavei langa ding hi, hani meilou, meipum, meilou suhna ahi. Khat langa koma hi, pute paten, nangdem, tiu chu, bol ding ahi. hon ana veu hite. Kipa um lheh jenge. Namel u jong asite. Amaho kichai chai le lut pai pai dingin kimna ahung kinei in. Tua hi Longpi hung vaikon ahin, hichun vetsahna dinga, mipi ho vetnomna dinga lam hung kitua, hung kijal ahi. Alamin hi Zoleikon kin kiminvon ahi. Hiche la ho hi, eiho mong mong in. houhomna kisah u ahi. Tua hi lou hin vah diu ahitai. Pu le pa te chun lou aban masat uva, aban ban a toh hung chal banga chu, hiche vetsahna dinga hi, amaho in jong lou vahna hin pat ding ahi. Lou ahin vah nu, chomkhat noma choldo kah a mi, kijou ding le hin, changham, changtuna, hung um ding ahin, pasal hon chang ahin khouva, numei hon chang ahin khah diu ahi. Jou ding le achangtu ho chu ahung khandoh kilhon a hampa toh hung khang ding ahi jeh chu, hampa toh changtenna, changham bol in hung kit ding ahi. Changto, changham, hampa ahin khen uva, changvate cha ahung keh a, ahung sandoh a, ahin sep phat na hi, hat thei dinga, ahung phat na hi cha at, vetsah diu ahi. Chang ahin at chang ka tin anin, tua hi chang ding, tin chang boh ding. Tin mun a ta pen tua hi chang boh ding na, hi kiboh ding dan ho chu, vetsahna hi nei kit diu ahi. Numei ho hin changthal chop uva, pasal ho pia pasal ho in, aboh ji jiu ahi e. Aboh lou hi na vetsah chu. Pu le pa te khanga alhangpi a lou kon changboh ti chu chai ahung hi tah toh lhon a, atoh ding ho damsel a, Covid thei a um a lou ga te ho aga, alou ga te ho aga neh thei dinga um tah toh kilhon a, kipa vetsahna a, gon nu ahin man diu, ahin man diu ho chu tua hi ahin vetsah diu ahin, atoh ho jouse toh jai nunga tua hi kipa golnopna, lasahna, lamna ahin bol diu ahi. La koi la, pu la pa la ho. hi ama ama in lam jong hung che kit diu ahitai. Mipite hon kipapi vetsahna in khut ham le na beng kit u hite. Ale, team lheh jing uvin. Hiche chu hei, pu la pa lam. Nan bol hoi lheh jing uve. Mipi ho, ana potdoh hih talou, cultural dance akichai nai vanga chu program hi kichai nailou chu. Ale, tuhin, lasa dingin, Tangpa Thangmin Lhungdim ana kou hitiuvin, ama kichai chai teng le, kipa thuseina Pu Lalcha advisor Saia ana kigong intin. Ngai hi. Ngai poi, ngai poi. Gam jon Jesu mi ro, hin jui jui leng. Hung hung jou nang ka pem, lhasetna gam hung tu hei lo. Ka kipah e. Microphone jong athuh lel thim hin tin. Pathen lungsetna ichang uvin. Tukum Saija Sport, Area Sport Opening Ceremony a pat a, tuni a chaichan gei puipa Pathen thangvah in um hen lang. Mipi ka vet le kei thusei ding kicha na bang uvin. Mipi ahung thim tan kiphat lam um thim in. Hijongle ka phat hi ka sot man lou ding ahin. Ka toupet na chu sotpi sei dinga ka kigot ahin. Ahinla ka sei sot na le mol ka neh lou mai thei ahi jeh in. Hin sei sot da tang ka ting. Amasa in Saija Sport hung kigon til a pat a, opening ceremony a pat a tuni guest ho ahin. Chuteng le lhang sunga haosa ho ahin. Houbung lamkai ho ahin, chuteng le lamkai jat chom chom ho. Tunia program lolhinna dinga hung kalsong ho jouse, Saija minin nangho jouse chunga kipa thu kahin sei nahi. Kipa thu sei ding hi atam in, hijongle lamkai hon tampi aseidoh tan, kei in ngaijang nau ahin. Hijeh chun, adeh in, YPA president ahin, Bungmol ahin, adang dang ho, tunia hiche program a nahung lhah jeh uvin, Saija minin nangho chunga kipa thu kahin sei nahi. Chule, akho khoa pu chon pa chon, pu lam pa lam ti diu ham. Hichea hung, hahsa tah genthei tah hung kikonga, tunia kilom tah hin boldoh ho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin. Chule, tuchung Saija Sport a, akho khoa represent hung bol ho, lhangsung kithukhatna le kilungtona vetsahna a, hiche kin gona hung pang ho jouse, abul a pan a pan hin la a, sum le pai tha le jung senga pan hin la ho jouse, Saija ni kithopi nau ahi jeh in, Saija thilgon lolhin dinga hung pang ho jouse, amimal cheh in kiphah jou hih jongle, sum le pai tha le jung, phat mantam tah hin dalha a, apat a pat a tuni chan gei, lunglhadai louva hung pang ho jouse, Saija minin, nangho jouse, akho ho jouse chunga kipa thu kahin phongin ahi. Chule, achaina langa dingin, kipa thu kasei toh lhonin, lamkai hon, tunia jat chai panpi ho chunga kipa thu asei nom u ahi jeh in, kei phat sungin, Saija secretary pa phat hin peng kating, chuteng le, achaina khat kahin sei le kei phat kichai dei tai. Thilpeh, kipa thilpeh a kabol nom jeh uva chu phat kahin man jom diu hin tin. Tuni nikho hi, hiche kin man lou nau hi, former lamkai ho, hiche Saija in phudoh jeh ahin. Hiche hi jeh chun, tuhin, Saija a na pang lui sese khatvei hilanga hin ihung dindoh piu leu chun kipa um inte. Hilanga tou sese chu na. Hiche hi, President pa le Treasurer nun, muffler khat khat hin opi ding uvin. Ti me. Lalcha. Ngo langa. Tan le het lo mo. Ngo langa. Hichu lamkai lui ho thilpha kahin bolpeh thei u hichan chu hung hin tin. Aban teng le tuni nikho a Kuki Inpi Youth Association hiche kin gona dinga, kitetna dinga judge nei hung pohpeh jal uvin, thilpeh kahin bolpeh nom uvin, hitoh lhon chun nangho jong hilanga hin hung dingdoh ding uvin kahin tem uve. Nabonchauvin dingdoh. Aban le YPA Pingsanmun unit a kona hung kalsong President pan kipa thilpeh khat hung lahpeh le kipa um te. Aban le Vice President pan anung hin jui in tin. Aban le tuni a dinga kin maicham kin a hin panpi ding u. Pastor pa jong hilanga thilpeh hi hung sanpeh le chun kipa um inte. Hiche pan jom chun kum lhung keiya, kum sunga dinga cleanliness drive kiti hi Youth Club tina hi kisol ahin, hitoh lhona abol hoi pen tia, abol hoi pen jong chu ahipon, gunchu tah a bol Youth Club mina hiche ho hi thilpeh kahin pe nom u ahi. Hiche chungchang hi President pan jong seijomna hin nei intin, aban teng le hopdohna hin nei le pante. Plastic Free Village kiti kumbul a pat a ana kisei dungjuiyin seingai tah a kisei jou chan a hin bol a, abol toh kilhon a hin jui jing peh. Kum ni select hung kibol in, chuteni chu seisao lou beh in, khat chu ahile Matalam Len Youth Club ahin, anina hile Songpi Kholui Youth Club President teni hung doh in lang, hiche certificate hi hung kilah le chun phante. Ape dingin Guest of Honor Pu Ngamjeihen in hung pe doh pi le phante. Matalam Len. Umlou ahile, Secretary pun lahpeh tante. Phat a kino e. Hung la di ta. Abana dingin Songpi Kholui Youth Club President. Songpi Kholui. Hiche hi James in hung pe doh pi le phante, Functional President pu. Kipa um e. Saya department langa kona kipa thilpeh chomcha hung kinei chu ichan chu ahin, sei bangin, tuni program hi football final le volleyball final jong um nalai ahi. Jeh chun chia jong hi mipi ho jouse i vetpi nalai diuvin tepna kahin nei in. Chule achaina a dingin, tuchung Saia Sport hi hung kichai ding ahitan. Khonung khovei khangvei jongle Pathen in damna eipeh uva, i kilungkhatnau vetsahna a pan ilah jing diu hi Saia in tepna kahin nei u ahin. Tengle angahna mong mong a dingin, Songpi lhang tuni tuchung Saia Sport iman bang u hin, kilungtona le kingailutna in vai eihompi jing tauhen. Kakipah e, seikhem le kingaidam ute. Ale, kipa um lheh jing e, tuin ana khongai jep ta diuvin lang judge ho hi kino behseh uvin phat ana pe ute. Tun judge ho koi pen hung ding diam, amaho phat ana pe leu hen phante. Amasan, jaum tak, Saia President ahin, chule a team ho, chule mun chom chom a, lam chom chom a um loi upate ho. Amasapen in Kuki Inpi Youth Affairs min in kajanau salam kahung bol uve. Tuni hun a Kuki Inpi Youth Affairs in je Saia Cultural Dance, ipu ipa lam competition kineina, ngaina tak mai a invitation neihin bolna chunga le avel in kipah thu ahung kigen kit a. Ajo teng le judge kiti hi lam chom chom a judge um ding ahi a, hile le, keiun kahung bol dan u hi, ko chu SMYC, ko chu Songpi ahilou le ko chu ti hi khat le knowledge kanei poi. Program ahung kipat a le kahum ham ham u ahi a, jeh a chu thil hi fair tak a kibol hi jikin, jeh hi ei society sunga hi thil hi banga eimite chih dan hi kalak le akihethem lou khat le ni um thei jikin jeh hi 100% a bangma, koima toh relationship aumpoi ti hi hangsan tak a Pathen min a i vak gen hihen la. Tuni hun a judge. Tuni hun a judge a kahung pan nau a, atangpi a kei tu chu hile, discipline khat in kei nu a, ajo teng le dress, cultural dress kei en kit uva, ajo teng le combination. Tua ka et dan u chu hile, bol hoi le isa mai thei u ahivang a, kalak a khat in sikhar ahim, ahilou le talap ahim thai thai jeng le um. Jo kha le khat jeh a i loite performance succeed thei ahi a, jeh kha le i um uva, ajo teng le i maiput dan u. Khutia pupa lam cultural dance i nei teng le, thil kibol hi i serious le, apuna hoi tak a serious ding, ahilou le smiling ahile le, bon uva hi akigol a smiling ding. Khat nui nui jeng, khat alung a lung na gol a um, ahilou le khat in akha thai thai jeng, ti ho le um ahi jikin, aning akal hoi tak a ki en, ajo teng le, na lu a pon na gak u hi, na bon uva left side a na gak u him, na bon uva right side a na gak u him. Na pon chen dan u, hoilam a na khi u him, hoilam a na khi u him. Ti ho hi abon a ki en a, ajo teng le, na hung lampi, na hung jot uva pat a, na hung kiton dan u, ki en kit a, jo hi line tin a hung ki en hi jikin, a judge te le mihem kahi uva, ka et dan u chu judge, je program ding a judge kahi jeh un, kei un ka pom dan u chu nei pompi diu ahi mai a. Ajeh chu lungtheng tak a, ko chu ko ahim ti kihelou a lungtheng tak a nasem kahi jeh un tunung le kipak tak a first, second, third kiti kahung gol sup teu hi, kipak tak a lungkim tak a doubt bangma neilou a, nei sansak ding un le, loi upate, ajo teng le youth club te ching ching chunga le kahung ngen a, mark hi kei hin all in all ka en a, 100, mark, full mark 100 ahi a, ka loite khat in dress a en a, 50 ahi a, khat in discipline a en a, jeh kha kahung bol suk uva, aban ban a total in mark kahung gom uva, jeh a khatna chu khatna hi mai a, anina anina hi mai a, jeh chu gen tam ding talou le um poi, abang hile achaina kei ding a, jeh tobang kichep gol sek loupi tak mai kum chenga ina nei u hi, akhangthak te din apha hoi mama jing a, jeh hi chih jom jing hi tingun, khangthak te dinga kitokna pen, ajo teng le taksa, thagau lam chou lou taksa dia le jeh hi relationship hoi tak mai ahi ziakin, zia kichep gol chu tua hile final bol nailou ahi ziakin, i lungthim, lunglen taka i kichep ding u. Final kiti ho. Hello. LX mode. Aman phat hin kilah pei pei le kipa minte. Hello, hello, hello. Amen. Masapen in phat pha, phat hoi eipeuva jing Pathen khatseh Pakai Jesu Christa loupina chang hen lang. Ilhang sung uva ho lamkai tampi um uvin. Tunin kei deisah kahung chan hi, alangkhat a kakiphat lamin, alangkhat a kakipah in, alhang mi hina dola eihin gongtu hitabang platform mang thei dinga phat eipetu ho, Saja board member ho chunga Pakai min kipa thu kahin sei hi hen lang. Lhang sunga houbung lamkai ho jouse thakhel in, tunin nikhon mipi ahung khom jouse kangailut nauvin kut chibai jong kahin bol uve. Kipa umin, ajou chun mi tam uvin, tuhin mi lhom kit tauvin. Ingah lal u hi football final match ahin, volleyball ahin. Teni hi ivet nom tah diu tahsan umin. Hijongle Pathen in phat pha eipeh diu kinep umin. Tuni khu inampi diuva, eiho Kuki chate a dinga hitabang phat hi, alangkhat a kut ahin, muntin gamtin a gal le tol inei jiuvin, nop le nop bangin mang thei jongleu hen, tuni nikho hi nikho loupi khat ahi toh kilhonin, Pathen in jong gol le dai lah a kon eichom khan uvin, chulai a opening ceremony in man uva pat in Pathen in eikaihoi uvin, sports secretary a kon in ngailha uvin, boina hahsat ima umlouvin, tuni chan gei in ihung chelha thei uvin ahile, ijakai hi ipu Leng David in hoiya kon a eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kave in, van le leiset semtu hing jing Pathen a kon a eipanpi hung ahi jeh ti bang hin, tuni nikho a hitabang dinmun ilhun theinau hi, ilhang sung u iphatnau vang hilou, ihatnau vang hilou, ichonphat vang hilou, Pathen agape ngailutna ichan vang ahi ti kahin seidoh nomin, Pakai Pathen loupina chang hen lang. Pathen thu mun khat mun ni in simdoh kating, chujou tengle maicham sem ding kahi jeh in, aja thei ding ho hi itam pouvin na, aja theilou ding ho hi itam jouvin. Nungah gollhang ho chu tam leu hen, ken jong chang khat chang ni kaga seidoh nom ahin, phat akino thim tan, hijongle alem dan dan a in manto diu hintin. Thuhilpa 3-na chang 1-na hi kaga simdoh nomin, thil ijakai din aphat phat aum cheh in, vannoiya thil jousen phat khat cheh anei soh kei je ti ahin. Athutheng isimnau thuneipan atahbeh in bonchauva ding phattheiboh peh u hen lang. Vannoiya hin thil jousen phat khat cheh anei e ti ahin. Tuni hin, tu le tu dinmun a, tu stage a, khangdong te hon, nungah gollhang te ho hin phat hoi phat pha imu lai tah u ahin. Hitabang golden chance hi ilhahsuh uva le eiho dinga chu hinkho ineilou umlou maithei ahin. Tunin vannoiya phat jouse ding phat khat cheh um e ti ahi jeh chun, mihem hi duthusam jong akibang pon, i professional line jong akibang pon, i talent neidan jong akibang pon. Tuni hin games and sport a ilhang sung uva, tu chunga talented tahtah, ipi ham, ama kona ana kiselguh, hung kiphongdoh tamtah jong imu diuvin tahsan aumin. Tunin games and sport a lunglut ho dingin ken jong lamkai adang hon tampi jong ahin sei tauvin, games and sport a hung lunglut a, i block level hihen lang, district level hihen lang, national level hihen lang, international level hijongle, ichan geiya hung kichem thei ding chun nang le kei jong Pathen in phatthei eiboh thei ahi ti kahin seidoh nomin. Hichena dinga chun, tunia lamkai hon ahin sei bangin, imelmau lenpen chu Meitei te ahipoi. I umkhompi jing u, isakhao a ikou jing u, ahiloule hoilai ham khat a ikhut a ichoi jing ho hi imelmau lenpen ahi ti bang hin, tuni hin games and sport a hung lunglut a sautah a, hin pal galkai a lolhinna hin nei nom ho dingin, neocha khat kaga sei nomin. Lolhinna hin nei nom ho dingin, imelhoi nau, ithahat nau hin sulhasam thei ho, hin suse thei ho, imelma ho hi nasatah a idou lou uva le hin, Phat sao tah i che jou lou ding ahi ti kan seidoh nom in. Hia chu sport langa sao tah kalsong thei nge i ti uva ahile chun, tunia hi ipi ham na bol, ipi ham na neh, ipi ham na bol ti chu eima chet i kihet diu ahin. Hichun khamthei ho lah a kona i kiven phat uva ahile sao tah i kal i se ding u ti hi kan sei nom in. Khangdong ho kan tep nom nau chu kei jong hi nga kisei mai leng ka neo a pat a hi khamna thei ho hi Pathen jal a tuchan a hi hin bol kha lou, he kha lou ka hi in. Ka neo lai class 5 ka sim lai uvin, mi khat in kuva cho dingin sol in, kuva ka cho dukan a i sol uvin ka chen ahile, kuva nei pe uvin ka ti le, kom ong jal down ti he ta lou. Ahile na min ipi ham ti ka min ka sei, na khu ipi ham ti ka khu jong ka na sei. Hichu a kibol lou jat kihe lou ahi. Tuni hin khangdong tamtah i lhang sung uva, nungah melhoi tahtah, gollhang melhoi tahtah, thahat thei tahtah tamtah i um uvin. Hichu hin, tuni hin, i nu le pa te vetton ding le, i khojin, i khovei uva, mite vetton thei a, hinkho hin mang ding hin, tuni hin i dinmun u, tuni nikho a pat a hin, kithasem hitiuvin, malam jon in, games and sport a i lunglut nauva hin, tahsa hi sel ngai in, khamna thei a na lunglut a le, na lhun na ding chan na lhun jou lou ding, na bol ding chan na bol thei lou ding jeh chun, hichu a kona chun na kikang sia le na bol doh thei ding e ti jong hi, ka ga seidoh nom in, chuban le sport a lunglut ho dinga hi dreams nei angai jin, hiche dreams i nei u chu follow up angai in. Follow up i bol uva, ahile chun i dreams u chu i fulfill thei ding u ahi in. Tulai hin a thu ni sei tam tauvin, a practical hin i jui lhom tauvin ahile lolhinna hi ana tam kha lou ji ahi ti jong hi ka ga seidoh nom in. Lolhinna ding a hin successful khat hung hi theina ding a chun hahsatna tampi i pal lou va le nomsa tah a lolhin hi thil hi thei lou ahi in. Hichun lolhin i nop va le khangdong te ho, nungah te ho in hahsatna tampi pal galkai a i lolhin diu ahi ti jong hi ka ga seidoh nom in, chuban le i lhang sung uva hin lungkhat thakhat a i lonkhom uva tuni nikho a Saya in hitabang platform a hin sem uva i gam sung uva i lhang sung uva supply bu kihon tabang a kikhen lenglhung a ana um chu tuni nikho a hi changman bu bang a kikai tua nemchena a hin bol theinau bang hin i lhang sung uva dinga jong dam theina hung hin tin, kilungkhat kipumkhat, ham le pao kikhen teltel na ahilou le phung le chang kikhen teltel na um da hen lang i lhang sung u ahile thisan khat ihiuve ti hin lui khat a tui a lonkhom bang a longkhom ding hin nungah gollhang ho, nu le pa te jong Pakai min temna ka hin nei uvin. Sport ahung hi teng le alang lang a kipang jin, mi i lang lou te chu akimuda jin, chuang i bol lou ding u. Anop thei pen a, LYC Lenglakot Youth Club ho kichip bang a chu i kichip ding u. Amaho chu i lhang sung uva dinga vitamin hom thim pen khat ahiuvin. Tabang a chu laitah a i lah diu ahi ti jong ka ga seidoh nom hi hen lang, tampi sei ding um jong le chan chu alhangpi a kan seidoh hi mai hen lang. Kolosia bung 3 chang 17 a, nabol natoh chan u Pakai min in, thu le la hi jong le Pakai Jesu min bol un ti ahi jeh chun. Tuni hin lamkai ho deidan bang in opening ceremony, eiho hilang Songpi area sport meet anga vei channa i hin man nau, abul opening ceremony i hin man nauva konin, tuni chan geiya lolhing tah a i hin puitou uva kipa thuseina le, mabana football hi hen lang volleyball hi jong le, final match ahung kichem ding ho hi hen lang ave ding ho jong le, boina hahsatna umlouva, mabana jong kum kit, kum bana jong i lhang sung uva, hitabang i thilbol nauva hin, i lhang sung u kipumkhatna le machalna khantouna ahin sosah theina dingin i taona hin mang jing kating leng phan tin, bonchauvin i umna cheh uva Pathen jana neiyin aphat jong asot tan khatvei na ding hiti ve na, phat chaina ding jong hitan tin, ana ding khom hitiuvin, Pathen henga ken taona hin mang kating, chuchu kei kaphat chaina hung hi mai intin, Pathen henga taona nei jenge. Hallelujah, hallelujah, Pakai Pathen, na mi lungsetna, na mi khutona kidang tah mai nangman neichansah uvin, tukum 2025, Songpi Area Sport Meet anga veichan ngam tin keiman thinglhang lam kaven, van le leiset semtu hingjing Pathen a kona eipanpi hung ahi je ti bang hin, Pakai Pathen kalhang sung u kaphatna vang u hilouvin, kahoina vang u hilouvin, Pakai Pathen nangma agape ngailutna vanga, hitobang mang thei a jang thei kahiuve ti kakihe uvin, avel avel in nahenga kipa thu kahin lhut uvin ahi. Pakai Pathen kalhang sung uva kipumkhatna kingailutna ahung pun theina dinga hitobang platform hin semdoh, kalhang sung uva lamkai, saja lamkai ho chunga jong tuni nikhon kakipah uvin, amaho jong a board member chankhompi ho tah lah uva kitona kichamna nangman hin pe jing in lang, vaihom thepna nangman hin phungvuh in lang, sum le pai apoimo nau nangman nahetpin, tha le jung apoimo nau nangman nahetpin, nangin hin kaihui jing diu ngaichan jong naheng kataopi kit jouvin ahi. Pakai Pathen kalhang sung uva hin khangdong tamtah khamna thei a bolbai a, games and sport a jong jao thei talou, ahinkho nopsahna, tahsa nopsahna manga, nangma jong hepha talouva, nu le pa thu jong ngai talouva, hinkho mang tamtah jong um intin, tuni nikhon hitobang saja in platform ahin semna mangcha a, khamna thei a songkul a tang ho a dinga jong zalenna colony ahung suh a, Pakai Pathen mabana games and sport tahsa lama kichep golseh a kahin manchah u toh kilhon a, tahsa jong damtheina ahung hi a, lhagao lama jong damtheina ahung hi a, nangma dinga jong Pakai Pathen loupina ahung hi a, keiho dinga kitona kichamna kipumkhatna ahung hi theina dingin jong nahenga katao kit jouvin ahi. Pakai Pathen khangdong tamtah, nungah melhoi tahtah, gollhang melhoi tahtah hon jong, aneh adon ho, khamna thei a chom chom ho dalha a, Pakai Pathen hinkho theng manga, hitobanga games and sport a hung lunglut nauva hin, national level hihen lang international level chan hijongle kichemdoh thei dingin, nangin phatthei hin boh dingin, khangdong te a dingin jong navangbohna kahin thumpi kit uvin ahi. Pakai Pathen nu le pa te ho hihen lang, u le nao te ho jongle tuni nikhoa kalhang sung uva khangdong tamtah ho hinkho sempha thei dingin kabonchauvin pankhom kapoimo uvin, hou lamkai ho hihen lang khosung veng sunga youth club ho hijongle kabonchauva pangkhom a, kalhang sung uva hitobang melma lentah khamna thei a bolbai ho jong hi kahin huhdoh uva, kahin kaidoh theina ding uvin, nangin natha nathilbol thei nangman neimangcha uva, eikithopi uva, eikaihuai diu ngaichan jong naheng katao kit jouvin ahi. Pakai Pathen tuni nikho hin, saja lamkai hon khangdong tamtah ho, Pakai Pathen, nangma vangbohna loupi tah mai, talented tahtah ho, talent nei tahtah ho, mabana lolhinna pachanna ahin neito peh uva, chuban le khamna thei a bolbai ho dinga jong zalenna colony ahung soh theina dingin, Pakai Pathen maicham jong ahin sem uvin, hiche maicham hi kapu Elijah maicham gimnamtui a nasanpeh banga, nangin gimnamtui a hin sang dingin nakhut theng kahin lhandoh jouvin ahi. Pakai Pathen tuni nikhoa hitobang phat kahin jah nauva, boina hahsatna chung le noi jil le vei a jong umlouvin, nangman Pakai Pathen phat hoi phat pha neipeuvin, kaphat ho jong mangchai thei kom e ti kaheuvin, ijakai naphatna vang e ti kaheuvin, avel avel in nahenga kipa thu kahin lhut uvin ahi. Pakai Pathen, ijakai katoh katham kathilbol jouseu hi nangma min loupina ding hihen tin, Pathen khatseh Pakai Jesu Christa namin thenga kahung tao ahi. Amen. Le kaphat chan chu hitante, kakipah e.